apa tidak?" Ngoca', "Setuju, sè penting bânnè lakè ghulâ." Artèna mon lakèna orèng lèla abinè kabbhi, kor dhing dhibi' jhâ' li-ghuli sènè. Èngghi napa èngghi, Bu? Mangkana sampè' mangkèn kan lagu asadhiyâ nè. Aèng mata beng-rembeng, ngabâstika neng-senneng, ta' kowat bulâ mandeng, rassa Apal bân sè lakè' apa rèya? Bina ketat. Kaulâ rèpot dâ' emma' engko' rè cang kaulâ. Mella' peddhâng bengkong jiyâ. Meddem nasè' teppa' kaèlong dhâggi' cang kaulâ. Kèr-pèkkèr kaulâ pola jâ'. Èkèr-pèkkèr cang ghulâ-ghulâ pola jâ'. Adhu, bâlâo' bâli ta' ngatèla', tapè èpèkkèr polè, èman mubazir karèba. Nyangko ta' lebur bi' sampèyan. Bâbâ rèng lakè' ta' lebur, ta' بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الآية. أما بعد. علماؤنا الأعزاء, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadratal Mukarram Yai Haji Ahmad Supardi, beliau selaku Ketua Takmir Masjid Al Ihsan Mubarak, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Fauzan Muntaha, ajunan sè molja Kiai Muzammil, ajunan Kiai Abdul Basit, ajunan Kiai Abdul Rahim, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Adimuddin, Lc., ajunan sè molja Kiai Budiono, ta' kalèp ajunan Kiai Abdul Majid. Bân sadhâjâ jajaran para masyayikh, para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Bân dâ' sadhâjâ bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Tor jhughân jajaran tokoh masyarakat, para seppo pènè' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Nyalabu Dâjâ, ghi ka'dinto Bapak Muhammad Juhri beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon. Bân Jam'iyah Ar-Rafiq, tor jhughân sadhâjâ jamaah Masjid Al Ihsan, muslimin dan ibu-ibu muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah, ma'unah, inayah, bhâdhân kaulâ yakin asarengngan kalabân ridha dâri Allah, è malem mangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi è tempat sè sanget molja, è acara sè sanget molja, asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah. Mon bânnè kèng karna partolonganna Allah, kaulâ bân ajunan ta' kèra bisa entar. Èngghi napa èngghi? Sampèyan sè dâpa' ka kanto nèka bânnè kèng marghâ nganggur, bânnya' sè ngangguran bân sampèyan mangkèn nèko TV. Sampèyan sè entar ka kanto nèka bânnè kèng sampèyan polana semma', bânnya' sè jhâuwân dâpa' sè semma'an ta' èkatèla' èngghi. Dan kaulâ yakin, haqqul yakin, rabuna ajunan dâ' ka'dinto tempat kèng karna bi' Allah èparèngè hidayah pètodhu untuk dhâddhi orèng sè salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Ngèrèng ngatorraghi shalawat bân salam. Samoghâ'â shalawat bân salam pagghuna terlimpa rowa dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Samoghâ sadhâjâ sè hadir samangkèn amolodhân dhâddhiyâ orèng sè èparèngè syafa'atta sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, kaulâ molaè dhimèn apidato bâru' malem mangkèn bâdâ sè ngalem. Kaulâ bâghellâ' bhunga èko bâlâ ghântheng. Ternyata penabit ternyata lebih tampan dari fotonya èko. Dhâddhi karo bân fotona sè ghânthengan, mon bân orèng enten. Bân bâru' mangkèn kaulâ onèng ternyata kaulâ terkenal ka alam barzah, ca'èpon ghibur. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Bhunten, aslina sampèyan padâ, YouTube bân ta' YouTube padâ. Thank you, Bu. Palèng coma sampèyan ghettonna aslina mè' nè'-kènè'. Jhâ' ghellâ', Bu, jhâ' karo jhelling bhungkana, jhelling buwâna, Bu. Samangka makè bhungkana kènè', buwâna bâdâ, bhungkana accem, bhungkana tho' sè rajâ, buwâna kèng lanjhâng, Bu, kèng. Accem. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Adanya zikra maulid ka'dinto merupakan salah satu bentuk bukti bahwa orèng nyala budhâjâ kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng. La hal ka'dinto, ketika kaulâ bân ajunan memberikan bukti perasaan cinta kalabân cara maulid kadhi mangkèn, sebenarnya 1400 tahun yang lalu sudah banyak hadis-hadis yang mengemukakan bagaimana cintanya Rasulullah dâ' kaulâ ajunan. Sehingga è man-ka'dimman Ghustè Kanjeng Nabi yang dikedepankan adalah ummati. Begitu juga sebagian riwayat, bânnè coma è dhunnya bisaos, è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala è ara mahsyar, ketika semua para nabi dan rasul dimintai pertanggungjawaban, para nabi dan rasul menjawab, "Lastu laha," wa qala, "Nafsi, nafsi." Saya tidak bisa menolong pada kesempatan kali ini, semuanya tergantung Bang Sibang. Napa Bang Sibang? Bang Sebang, artèna bi'-dhibi' èdhâng ta' bisa nolongin. Nabi Rasul dari Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa, semuanya menjawab, "Lastu laha," wa qala, "Nafsi, nafsi." Bang Sebang, kè', Bang Sebang, ta' bisa satèya. Namun ada satu nabi dan rasul. Beliau yang ketika dimintai pertanggungjawaban, dimintai pertolongan, dimintai syafaat, beliau malah menyatakan, "Ana laha." Saya yang akan menolong, sèngko' sè tanggung jawab satèya, sèngko' sè nolongna satèya. Pasèra? Tadâ' polè kecuali Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ta' osa è akhèrat aslina. Sebagai bentuk bahwa perasaan cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Entimin sponsor lèbât ngghi. Panèka mon ghi' bânnya' ta' dhâddhi sapidato kaulâ nèka. Bârâmpa ghellâ' salaman la. Oh, terakhir nèka ghi. Ghi, mon ghi' bâdâ polè tèngghâl kaulâ sè toronna ka bâbâ nèka. Èlmona pidato nèka mon bâdâ sè aghuli, entar ka sè aghuli kabbhi. Mangkana mon pidato pèngghir embong, pas bâdâ trek lèbât, atolè kabbhi nèko trek. Kaulâ sampè' mèkkèr, pola jhâ' kaulâ pidato è attas trek bhâi ènggi. Èlmona pidato sè nèka. Karna pidato nèka mon bâdâ sè aghuli, pastè entar ka sè aghuli. Sèra bhâi, mon bâdâ sè aghuli, nèka la aghuli tong nèka. Anè. Nèko ka sè aghuli kabbhi ènggi, ta' bisa. Nah? Enten kaulâ pagghun toron lè sajjhâm dhâggi'. Jhâ' kaulâ malem mangkèn nèka bhândhung tello', kaulâ samalem mangkèn nèka ongghâ'â tello kalè, Bu. Nyala budhâjâ ongghâ'â sakalèyan, marè dhi kantongan lè ka Sampang ghi' ongghâ'â sakalèyan aghi', marè dhi Sampang è compo' ghi' ongghâ'â sakalèyan. Nah, terros buktè ngalè kabbhi. Iyâ. Cè' rassana ombâr. La tolè kabbhi, ma' lè potong lè'èr jâ. On. Sampèyan ta' tolè, jhâ' makè ghulâ tolè kèya ènggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, nèka metodenya pidato seperti itu. Dhâddhi, mon bâdâ orèng pidato, pas bâdâ sè aghuli, pastè entar ka sè aghuli kabbhi. Masa ghulâ pidato pas sambi akèt jogèt è attas nèka. Apa sapa? Salah satu bentuk cinta Rasulullah, Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelang wafat. Sèdhâ'â. Mon è dâlem kasaharian ini Kanjeng Nabi menyatakan rindu kepada orang-orang yang disebut dengan ummati. Itu masyhur hadisnya. Sahabat, kau antum ashabi, kamu adalah sahabat. Yang dirindukan itu adalah ummati. Siapa? Orang-orang yang tidak hidup di masa Rasulullah, tapi cinta kepada Rasulullah. Pasèra? Insyaallah nyalabu dâjâ nèka termasuk salah sèttong ummat sè èkakerrongè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Lah, Rasulullah menjelang wafat, yang menjadi perbincangan dhâbu terakhir Kanjeng Nabi. Dalam riwayat ènyata'aghi ka bâbâ nèka Kanjeng Nabi ampon sèdhâ ampon. Bahkan bibirra Kanjeng Nabi ampon aobâ bârna agak biru. Namun lèsanna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto aghuli seakan-akan Kanjeng Nabi ghi' bâdâ dhâbu sè èpakaluwara. Tapè ampon ta' metto sowara, karna ka bâbâ ampon cellep, sèdhâ ka bâbâna, ka attas ghi' anga'. Bibir ampon aobâ bârna biru. Lèsanna Kanjeng Nabi aghuli seakan-akan Kanjeng Nabi ka'dinto ghi' bâdâ dhâbu sè èatorraghina. Sowara ta' kalowar. Sayyidina Ali masemma' pamèrengnga. Ponapa kèra-kèra sè èkadhâbu bi' Ghustè Kanjeng Nabi? Ternyata Kanjeng Nabi sè èkadhâbu nè, yang pertama, "An-nisa, an-nisa, an-nisa, as-salah, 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 ummati, ummati." Ada tiga kalimat terakhir sè èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi sebagai bentuk embâna dâ' kaulâ ajunan. Yang pertama, "An-nisa, an-nisa, an-nisa." Matoro'a orèng binè', matoro'a orèng binè'. Deh, sè è bunda jârèya, sampèyan deh, Bu', bi' Kanjeng Nabi, cè' èkaembâna sampèyan. Sebelum Rasulullah datang ke Jazirah Arabia, rèng binè' nèka èrendhâ'aghi bi' orèng Arab. Mangkana, rèng Arab nèka mon andi' ana' binè', "Idza busyira bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Ketika lahir ana' binè', mèndhâr ma'ar mowa nèka, ana' binè' èangghep aib, ana' binè' èangghep dus-nodusin. Sampè' Sayyidina Umar, ka'dinto ketika ana' lahir binè', tako' tatangghâ capo' dâteng nyandhâ', dhuli èngalèyaghi lobâng, dhuli èpendhem dhi'-odhi'. Itu Sayyidina Umar sebelum masuk Islam. Sakèng dâri ènana ketika andi' ana' binè' di Jazirah Arabia. Mangkana Abu Lahab, onèng Abu Lahab, ghi? Iyâ, padâ ta' tao nama kèngko'. Abu Lahab ketika Rasulullah lahir itu, Suwaibah melapor, "Tuan, tuan, ponakanna sampèyan lahir. Sampèyan sudah punya keponakan. Keponakan sampèyan sudah lahir. Aminah sudah melahirkan." "Sudah lahir, Suwaibah?" "Iya, Tuan, sudah lahir." "Keponakan saya itu berubah." Parobâ maksudnya. Arapa mè' aghellâ' ghi, Bu'? Apa bhâsa Indonesiana parobâ? Berubah, jâ. Tang ponakan jâ lakè' apa binè'? Lakè', Tuan. Lah, sakèng dâri bhungana Abu Lahab ponakanna lakè', sampè' Suwaibah èmardhika'aghi. Suwaibah èmardhika'aghi pas bisa nyosowè Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka sebelum nyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah, sempat nyoso dâ' ka Suwaibah, budak binè'na Abu Lahab, bi' Abu Lahab sè èmardhika'aghi. Mangkana Abu Lahab ka'dinto ketika sèdhâ èkamèmpè bi' Sayyidina Hamzah, ècarèta'aghi sareng Imam Jalaluddin As-Suyuti, è lem kobhur bân è naraka. Sè nyama Abu Lahab ka'dinto, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil isnain." Setiap malem Sennèn, sèksana Abu Lahab ka'dinto prèi. Malem Sennèn, arè Sennèn, Abu Lahab sèksana prèi, maso' Salasa ghi' lagghu. Bahkan, sè nyama Abu Lahab ka'dinto bisa ngènom dâri duwâ' ghârighi' nèka. Anapa ca'èpon? Polana ghârâ-ghârâ Suwaibah èmardhika'aghi, ghârâ-ghârâ Suwaibah èmardhika'aghi, Suwaibah bisa nyosowè Ghustè Kanjeng Nabi. Arapa mè' èmardhika'aghi Suwaibah? Sakèng bhungana Abu Lahab polana ponakanna lakè'. Dhâddhi andi' ponakan ta' dus-nodusi, mon binè' nèka aib, sementara ponakanna Muhammad nèka lakè', akhèrra bhunga. Lah, tradisi Arab adalah perempuan dianggap hina. Rasulullah sè ngangka' rèng binè'. Mangkana sampèyan nèka bânnya' maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi, Bu. Lambâ' rèng binè' nèka èpaèna ongghu nèka lho, sebelum Islam nèka dâteng, sebelum Kanjeng Nabi dhâddhi rasul, sè ngangka', "Ad-dunya mata' wa khairu mata'ihal mar'atus shalihah." Dhunnya bân saèssèna nèka hiasan, saghus-bhâghussa hiasan nèka rèng binè'. Bahkan rèng binè' nèka bi' Kanjeng Nabi, posisi sala è dhunnya nèka ghâmpang, è akhèrat ghâmpang. Sampèyan è dhunnya nèka ibadah kan ta' patè bânnya' sè wajib, ta' ènggi, Bu? Ènggi napa ènggi? Ta' padâ bi' kalompo' bun lao', mon arè ruwet rè ibadana, Bu. Ongghuwân. Rèng binè' Jum'at wajib napa ta' wajib? Ta' wajib. Alako wajib napa ta' wajib? Ta' wajib. Majâr zakat wajib napa ta' wajib? Ta' wajib. Sè wajib majâr zakat lakèna sampèyan rèya. Ta' ènggi. Haji ta' wajib, kecuali bi' sè lakè' èongkosi pas ètoro' aman mangkat molèna. Ibâdâna rèng binè' nèka coma empa', Bu', mon terro maso'a sowarghâ. "Idza shallatil mar'atu khamsaha," asalkan rèng binè' abhâjâng sè lèma bâkto. "Wa shamat syahraha," apasa è bulân Ramadan. "Wa hafizat farjaha," dhi'-andhi'ing jâgâ. Mon andi'. Yâ, mon ta' andi', apa sè èjâgâ? Sè nomer empa', "Wa atha'at zaujaha," atoro' lakè. Pola soro ka bârâ', ka bârâ', soro ka tèmor, mangkat, soro ka dâlem, maso', soro ka dâlem, nyoddul kalowar. Èsoro aghentang, napang. Pan la napang jâ' padâ remma ca'na sè lakè. Sè lakè ghâr-ghâr dâ' padâ napang tango abinè bârâkka' bâlâmbâ èko. Dua untuk Allah, dua untuk lakè. Sowarghâ, Bu'. Mala bâdâ sè lebbi ghâmpang polè, Bu', mon terro maso' sowarghâ. Nèka kan empa'. Bâdâ sèttong kalakowan mon terro sampèyan maso' sowarghâ. Terro ta' terro? Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Idza matat imra'atun wa zaujuha radin anha, dakhalatil jannah." Mon bâdâ orèng binè' matè, pas sè lakè atèna lega, sè lakè atèna ridho, ketika sè binè' matè, dakhalatil jannah, rèng binè' nèka langsung èjamin maso' sowarghâ. Sampè' kalimat ngangghuy dakhala, bânnè tadkhulu, artèna tahqiqul wuqu', ta' burung polè mon bâdâ rèng binè' matè, sè lakè atèna lega, artèna sabellum matè ta' masakè', ta' la-nyala ka sè lakè. Pas matè sampèyan, langsung maso' sowarghâ. Ghâmpang ta' ghâmpang? Matè sè binè', sè lakè atèna ridho, ta' burung polè langsung maso' sowarghâ. Terro napa ta' terro? Terro napa ta' terro? Iyâ matè. Bâ hadis sè dâ' remma ghi' buru. Rèng binè' sè lakè ridho. Dhâddhi mon terro iyâ dhuli. Atau mèkkèr sabinè polè sampèyan. Sampèyan mèkkèr sowarghâ, sè mèkkèr lakè. Sè odi' apa ca'na sè odi'? Iyâ makè sè lakè matè, sampèyan ta' alakè polè. Ngajhi, tamba ghellâ' kapan bâjâna dâ' iyâ. Dhâddhi karo orèng lakè sè ta' ollè abinè polè, mon sè lakè matè sampèyan alakèya polè. Tapè enten, mon rèng binè' nèka pèlak, Ka', ta' ènggi, Bu'? Rèng binè' nèka makè la sè lakè matè, pas bâdâ rèng ngabina. Kèng mon ta' nèser ka ana', ta' kèra endâ', ta' ènggi, Bu'? Mangkana sampè' bâdâ oca'an, laki-laki itu lebih mementingkan enak daripada anak. Mon bhender-bhender. Butuh pacè' dâ' iyâ rèya. Mon rèng binè' bhunten, sè èpakaadâ' nèka ana'. Ènggi napa ènggi? Rèng binè' sè lakè la matè, pas bâdâ orèng lakè ngabina. Rèng binè' nèka ngoca', "Sampèyan, Ka', kor nèser ka ana' ghulâ, padâ bân nèser ka ghulâ, ghulâ siap ngabin ka sampèyan. Ghulâ èkabin sampèyan. Kèng mon sampèyan ta' narèma ana' ghulâ bân ta' nèser ka ana' ghulâ, padâ bi' nèser ka ghulâ, sapora ta' la'-sella'a èko." Ta' ènggi, Bu'? Hebat rèng binè' neng la' dhiyâ, Bu', lakar. Sè lakè la matè, kèng mon sè lakè rèng laèn ta' nèser ka ana' ta' endâ' makè la ngabina. Ta' ènggi, Bu'? Kèng mon rèng lakè napa-napa polè sè binè' matè, ta' abinèya polè. Yâ sè binè' ghi' odi' abinèya monè. Ontongnga mon Mekkasân ta' osom. Adâ'. Bhângkalan, Bu', Bhângkalan. È Bhângkalan nèka terkenal. Kèyaè Bhângkalan nèka adâ' sè biyasa abinè duwâ'. Sè biyasa nè abinè empa'. Bhângkalan. Ghulâ bânnè kèyaè, Ka'. Sè kèyaè. Ghulâ bi' ghuru èpessen, "Dina, Cong, binè sèttong bhâi, makè sèttong kor li-bâli padâ bân sè bânnya'." Makè bânnya' mon ta' èghu-tèghu tako' bi' bâng-sabâng èko, Ka'. Tapana ghi' mellè kamocèng ghulâ dhâggi'. Bang, coba sampèyan tèghu ka Bhângkalan, dimma bâdâ kèyaè abinè duwâ'? Empa'. Mon Mekkasân dimma? Makè bâdâ neng sèttong duwâ', ghi. Yâ, mon èbitong ta' kabuwâ, ghi, mon èkena. Mon Mekkasân tadâ', Bu'. Adâ'-adâ' sè rang-terrangan, mangkana ta' èpangghi bi' sè laèn ènggi. Jhâ' rèng Mekkasân nèka kèyaèna kalompo' takwa, tako' ka sè towa. Mon Bhângkalan tawakal, tako' ka sè towa kèng maburu akal. Bhângkalan. Yâ, jhâ'. Ènggi, enten jhâ' lakar sakè' ta' ènggi, Bu'? Sakitnya tuh di sini. Lambâ' bâdâ sèttong kèyaè, kèng ta' èkobâdâ'â kèyaè ka'emma nèka. Kèyaè jhughân mubelli min. Ketika kèyaè nèka tinggal omor, akhèrra pas rajina sè dâri Bhângkalan rabu, Ka', ngèbâ pottrana. Bi' binè sè towa ghi' ngandellaghi aèng, lakèna sè dâpa' omor, jâ, Bu', ghi' salèn bân aèng massa'. Lè ta' man-toman nèko. Padahal nèka la sèdhâ è dâlem kobhur nèka. Artèna iyâ pana songghu, ta' ènggi, Bu'? Jhâ' rèng binè' nèka mon tanya'aghi bi' ghulâ, Ka'. Ibu-ibu, laki-laki menikah dua, tiga, empat itu diperbolehkan dalam Al-Qur'an. Sampèyan setuju apa tidak? Ngoca', "Setuju, sè penting bânnè lakè ghulâ." Artèna mon lakèna orèng lèla abinè kabbhi kording dhibi' jhâ' li-ghuli sènè. Èngghi napa ènggi, Bu'? Mangkana sampè' mangkèn kan lagu asadhiyâ nè. Aèng mata beng-rembeng. Ngabâstika neng-senneng, ta' kowat bulâ mandeng rassa apal bân sè lakè' apa, yâ? Pon. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, ketika menjelang wafat, satu kata, "An-nisa." Matoro' orèng binè', sènga' rèng nyalabu, jâgâ'aghi orèng bi-. Lah, ini kata ulama, aponapa mè' orèng binè', mè' bâdâ dâ' iyâ bârâng. Èngghi ka sampèyan sponsor, ka ghulâ adâ' kopèng dhâggi'. Anapa ma' orèng binè' bi' Kanjeng Nabi sè èdhâbuwâghi pertama? Ca'èpon ulama, ini merupakan bukti mahabbah, perasaan lebur sennengnga Kanjeng Nabi dâ' ka ommaddhâ. Sè nomer dua, sakèng dâri rajâna fungsina orèng binè' è dâlem kaodi'ân kaulâ ajunan. Mangkana sampè' èdhâbuwâghi dâlem sèttong hadis, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Tadâ' kabhâghusân dâri orèng binè' bân tadâ' orèng sabbhâr adhingghâl orèng binè'. Rèng binè' nèka kan koca'na èdhâddhiyâghi minad dula'il mu'wajjah, dâri tolang roso' sè bilu. Rèng binè' nèka identik bânnya' kandhâ, Ka', bânnya' ngoca', ta' ènggi? Ghulâ ngabâlâ è man-dimman, aslina rèng binè' bânnya' kandhâ, bânnya' oca' nè bânnè kèng calèpèr, bânnè kèng cerewet. Bânnè, Bu', aghâjâ', bânnè kèng calèpèr, bânnè kèng cerewet, kèng lesso, ta' ènggi, Bu'? Lesso, rèng lakè' nèka lakona berrâ', lakona sara. Kèng rèng lakè' lakona makè sara dâri pokol 7 sampè' kol 5, marè. Rèng binè' lakona molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho', ta' ènggi, Bu'? Tèdungnga ghi' kalako bi' rèya rè, Bu'. Ta' rè-marè lakona, nè'-kènè'an, kèng ta' rè-ma. Dimma sè atana', marè tana' sa-sassa, marè sa-sassa ra-kora, marè ra-kora sapowan, marè sapowan ghi' nangan rèngkessan, marè rèngkessan nyosowè ana', ana' marè nyoso sè towa'an, nyosowa sakalè. Anang duwâ' rè, Bu'. Ai ko'. Ta' ènggi. Dhâddhi rèng binè' kèng ghibâna lesso. Mangkana mon bâdâ pa-apa, pas ghi' èkoca'è, jhâ' rèngan roko' èlang pas ghi' ètanya'aghi. Yâ, jiyâ sè lakè' tello keccap, sè binè' pas tello jus ta' ambu sakalè. Ènggi napa ènggi? Ta' ènggi. Arapa? Aromasa abâ' lesso la ta' bu-ambu sakalè, pas roko' ghi' ètanya'aghi, ta' ènggi, Bu'? Dâmma lè' roko' lè', ta' masè dinna' ghellâ' pola kèng kakè sè ngallè. Ko' iyâ pas nyabâ jâ. Jhâ' kakè, Ka'. Jhâ' la karo roko' la katanya'aghi ka engko', pèkkèr apa engko' mon ngènjhâm, kodhu ngènjhâman roko', jhâ' karo ngènjhâm karo ghibâ ka dâpor. Karena ka' rèng binè' bi' dâpor kèng ta' lesso, ka' ra-kora dimma bâ-kombâ, dimma sè ghi' anang, dimma sè ghi' rang-, pas kènan roko' lagi sè engko' kèng ta' mella' bikin matana mon sè dhibi' jâ la. Rèng lakè' karo kèng mèkkèr colong tho' tako' ta' ngokos kakè jâ ka' roko', roko' Surya, Surya jâ kan 18.000. 18.000 coma kabelli jhuko' bânnè karo colong kakè mèkkèr budhu'en kakè jâ to rassa ka' èko. Jhâ' akopa' kakè sè ko-cangko' rè, Bu'. Apa ta' totodus kakè jâ? Mo teppa' ka rèng binè' apa dinna' rèya? Bânnè kèng calèpèr, kèng lesso. Kèng asokkor ka Allah sampèyan bânnya' kandhâ, Bu'. Gara-gara sampèyan bânnya' kandhâ, rèng binè' nèka jhârâng teppa'na panyakèt. WHO sè ngoca' nèko, Bu', dokter dunia. Coba bi' sampèyan tanya'aghi ka Pa' Kalèbunna kanto, kamma bânnya' kasus rèng lakè' matè kaadâ' bi' orèng binè' matè kaadâ'? Rèng lakè' bânnya'an matè kaadâ'. Anapa? Sè partama, rèng binè' mon bâdâ ghel-peggellan èkoca'aghi, mangkana saraf nèka ta' terganggu. Rèng lakè' peggel ghi' lagghu ètahan sampè' lem-malem. Lem-malem ghi' ta' bârâs ètembhung polè bi' nè'-binèng jâ. Tèngghu bânnya' bulus-bus sè lakè' jâ, Bu'. Paènga' ajâm nyerrem ètèghâ'ân. Arapa? È ta' rè-marè jâ ètembhung ètho'. Tèngghu. Mon nè'-binèng ghu ta' polempo kabbhi, Ka'. Haram bok-debok. Tèngghu mon lao' kemma bâdâ sè lempo, Bu'. Tèngghu, tèngghu kemma bâdâ sè lempo. Sè è lao', sè è bâbâ, jhâ' makè sè ngoca' kèpa' kèya. Adâ' orèng lakè' malarat sè lempo, Ka'. Kèng mon nèka malarat sè korosa. Tèngghu kemma bâdâ sè koros. Orèng binè' dâgâ diet, trok. Orèng lakè', ya Allah, nèserra sampèyan, Ka'. Ètemmo jhâ' potong binèna Marlena mon nga' jâ. Tanggi. Mangkana mon sajân pas nèka ghighir, Ka', pas èlajâni bi' sampèyan. Abbhu, ca' cem-macem, rèpot sèng malem ro, Ka'. Èdulit melkot dhuk tèmor. Haram ongghu. Kala' ghulâ mon è compo', Bu', malè ka nè'-binè' pas nadâna tèngghi. Ambu ta' èterrossaghi ghulâ, Bu'. Èbâlâi lagghu'. Èbâlâi lagghu', pas nadâna pagghun tèngghi, terrossaghi du malem. Du malem pagghun tèngghi, ambu ghulâ terrossaghi tello malem. Bânnè kèng tako' jhâ' ghulâ rèng lakè', Ka'. Nabâng aman. Dhâggi' dâteng pangajiân to jhâ' parlo ko' ta' rèpot, Bu'. Mon la sèyang ta' èlabân, yâ. Tinggal atanya, "Ngèdhâ ennèng, Lè'?" "Èngghi, anapa, Ka'?" "Eh, mon ennèng ngèdhâ, yâ, kacongnga ngèdhing, Ka'." Arapa mè' aghellâ' ghi, Bu'? Arè anang duwâ' sè ngoca' rèya. Bu, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Hahaha, iko. Dhin la akotak ma' lè ngalto' bân lor-tellor jâ dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana rèng lakè' nèka bânnya' sè tadâ'. Anapa? WHO menyatakan rèng binè' nèka beban pèkkèran nèka tadâ'. Mangkana sarap. Mangkana panyakèt nèka sè lebbi rawan rèng lakè' nèka. Rèng lakè' nèka mangkèn, buh, lebbi-lebbi sadhâ'ârân mangkèn cem-macem pon, bâdâ pewarna, terus pengawet. Paghi' teppa' rèng lakè' nèka bâdâ ponapa ètahan pèkkèran, sehingga sarap nèka terganggu. Omor 40 mangkèn rèng lakè' la bânnya' darah tinggi, tensi tinggi, Ka'. Kencing manis, kencing paka', kencing paè', kencing cèlo', kabbhi. Mon nè'-binè' bhunten, bânnè kèng ta' teppa' panyakèt, tapè lebbi jarang. Terus ditambah lagi ca'èpon WHO, perempuan itu mengalami masa menstruasi, haid. Sehingga perempuan itu racun tubuh dalam 1 bulan dikeluarkan bersama dengan darah haid. Makanya ketika rèng binè' ngangghuy KB yang 3 bulan, yang notabene tidak haid itu lebih berbahaya daripada yang KB yang mengeluarkan haid. Anapa? Karena haid perempuan itu membawa racun tubuh selama 1 bulan dikeluarkan bersama dengan darah haid. Mon nèka kan adâ' sè haid nèka. Adâ'. Kan èngghi. Sè nomer tello' ca'èpon ulama, anapa mè' bânnya'an rèng lakè' matè kaadâ' tèmbhâng rèng binè'? Sengaja bi' Allah èpaghâlluwân rèng lakè', èpalanjhângan omor rèng binè' untuk ajâgâ maslahatta ana'. Ca'èpon ghellâ' kassa, ana' nèka mon èdina bapa' karo kèng nyamana jâtèm, tapè ta' mellas. Karna sajân dhâddhi jâtèm, sajân bânnya' rèng aberri' pèssè. Èngghi napa èngghi? Mon èdina embu', ta' dhâddhi jâtèm, tapè justru sè mellas mon èdina'aghi embu'. Mangkana jâtèm ta' kèra korang, to nèka. Pagghun bânnya', arapa? Rèng lakè' sè bânnya' matè kaadâ'. Ta' osa sèngsa biyasa. Ri'-bâri' teppa'na panyakèt corona sè matè kabbhi lakè', enggak, binè' ghu bâdâ lowang makè compo'. Èngghi napa èngghi? Osa marèng matè kanto ri'-bâri'. Bâdâ. Mon tadâ' èngèbâ'âghina mayyidda dhi Bhângkalan. Ma'lè bâdâ mèlo. Abu. Kaulâ sakè' 15 arè, ghâjâ' kèr-pèkkèran, Ka'. Tako' nè'-binè' bâdâ sè aghântè, èngghi. Bengke, Bu. Mon karo kèng masalah sakè', ghulâ bâgi kènè' biyasa sakè'. Jhâ' pas èlong tengngel, Ka'. La balsem tadâ' bâuna. Infection healer tadâ' bâuna, ro'om tadâ' bâuna. Kèng pas panyakèt apa ca'na ghulâ? Mè' pas èlong ta' dhing-ngèdhing pa-apa sakalè. Yâ kèng mon kapèpè ghi' kènèng jâgâ anjing. Iyâ. Tapè bhunten è Madhurâ nèka, alhamdulillah, panyakèt nèka ta' abit, Ka'. Nikmat. Cek. È Madhurâ nèka mon ca'na ghulâ termasuk èpalaèn bi' Allah, ta' bâdâ bân sè laèn. Indonesia nèka 2 taon lumpuh, pendidikan 2 taon lumpuh. È Jhâbâ nèka baru mokka' masjid nèka. Mon è Madhurâ ghu bâdâ. Èngghi napa èngghi? Adâ' masjid ètotop è Madhurâ nèka, makè Masjid Raja kan adâ' ètotop. Karo Bhângkalan ketika Idul Adha ri'-bâri', hampir terjadi perselisihan gara-gara masjid ta' èbâghi pabhâjângnga. Tapè untuk sè laèn tadâ' aman. Padahal mon è Jhâbâ kabbhi masjid nèka ètotop. Padahal è Jhâbâ nèka prokes nèka ketat. Ta' ollè bâdâ kerumunan, ta' ollè. Juwâlân ro' ghir-pèngghir embong nèka ègusur kabbhi, ta' ollè. Karena memancing kerumunan. È Madhurâ ghu bâdâ pa-apa. Pangajiân pagghun bâdâ, masjid pagghun abhâjâng. È Jhâbâ masjid paghârra èghempo' kabbhi. È Madhurâ adâ' masjid paghârra èghempo'. Jhâ' masjid tadâ' paghârra lèkèng, ghi. Kan enggak ada apa-apa. Ada. WHO itu menyatakan penyakit corona ka'dinto bisa bârâs kalabân cara karantina atau isolasi mandiri. Karena sampè' mangkèn tambâna corona nèka ghi' tadâ'. Vaksin itu bukan obat, itu cuma pengebal tubuh. Pasèra orèng sè avaksin, bhâdhânna kategghu. Mon ta' parcajâ, tes jhâ' sampèyan mèrè sè marè avaksin, ngala'aghi todi' pantogel tanangnga. Insyaallah tal-talan nèka. Sè maksod tegghu bânnè dâri todi', tapè dâri virus. Dhâddhi mon sè avaksin, ghulâ jhâ' kèng tako', ghulâ Bhângkalan nèka Sampang yâ embu', Mekkasân yâ embu', yâ embu' kantona Panglèghur, ngallè ka Propo yâ embu' polè. Mon coma sakalèan ghulâ yâ embu' è Sampang, Ka'. Yâ embu' è Sampang nèka ta' nèng buru ghulâ. Bi' polisi, karena memang satu arah, dhâddhi ta' bisa muter balik, langsung polisi maso' kantor bupati kabbhi. Bâkto nèka napa-napa polè sepeda bân mobil bisa kalowar, orèng ta' bisa buru. Dhâddhi kabbhi nèka ditapel kuda èjâgâ. Pala sè maso' kodhu avaksin. Ghulâ mè' cè' tako', dâ' remma ca'na ghulâ nè. Sampè' mènta tolong ka orèng, ta' bisa ca'na ghulâ lèbât romana orèng. Ta' èbâghi bi' polisina lakar la èombugi kabbhi orèng nèka, ta' bisa. Dâ' remma ca'na ghulâ pangajiân mè' la para' èrampènang. Ghulâ surban pas èkala', la pas nyalada dâri bun tèmor buru ka dâjâ. Sè laèn yâ embu' ghulâ ghu ta' pas ètoron bi' polisi. Ngaranya ghu na'-kana' kènè' maèn lèker. Herra ca'na ghulâ, jâ. Kèra-pèkkèr ontong kèya dhâddhi rèng kènè' ghulâ, Ka'. Sè laèn kabbhi ta' èbâghi kalowar, ghulâ kalowar, haram pagghun ta' apa-apa, Bu. Kèra-pèkkèr makè nè'-kènè' nèka bâdâ ontongnga kèya kènè', Ka'. Sè laèn roma ghulâ ca'na nè'-binè' makè abit lo' patè berrâ', Ka', èngkè. Apa kakè, Bu? Jhâ' ghellâ' kakè ta' tao. Sampèyan mon la marè tugas molè ra apa kella jâ'. Alah, molè, molè kadâ' la. Oh, ghi' nabbhu polè dhâggi'. Ampo dhing-ngèdhingngaghi kandhâna rèng towa rèya. Rèya kan ta' tao, mangkana dhuli abinè dâ' iyâ. Jhâ' kè lakè' mangkèn nèka mon soro dhuli abinè, sè abinè arapa? Ta' siap, èko. Ghulâ kar upacara bâdâ sè èyabbhâ binè jâ. Sè aghellâ' padâ kakè, Lè'. Sè ghi' ta' alakè jâ, dhuli alakè, dhuli alakè. Palakè cè' ta' nemmona alakè engko' padâ, mayu. Ongghuwân, Lè', kor la ghellem dhâddhi marduwâ'ân kakè. Pala kakè ta' endâ' dhâddhi marduwâ'ân ta' apa-apa, sè è roma marduwâ' kakè marèttongnga. Jhâ' la karo ngobâ nomer ghu rèpot. Dina mangkè ta' patè raddhin kor la bâk semmo polempo dhi'-dhiddhi', mayu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sampai sekarang tidak ada obatnya vaksin. Vaksin colo'. Nah, ta' ngènom la karampo kalèro ghulâ, kan. Langsung, aduh, alhamdulillah. Teppa' kadhâng jhâi asli nèka. Endâ' ghulâna sakalè. Napa kèng ta' èghâllu iki? Ngara jhâng pelayan dina, jhâ' Tad Holil la manès, kok ta' usah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau ada orang yang kena penyakit corona, maka untuk memutus mata rantai penularannya, ma'lè penyakit nèka bârâs kan isolasi mandiri atau karantina. Dhâddhi, pasèra kanto sè sakè' dhi' bhâring bâ' èlong tengngel nèka carana mon terro bâriyâ panyakèt sèttong. Napa? Sè sakè' nèka sabâ' ghâlem kamar, konci'i labâng 14 arè, jhâ' ka'-buka' sakalè. Ollè 14 arè bukka', insyaallah makè coronana ghârrâ èngghi. Kan sanèka mon terro bârâs, yâ. Coba ghulâ atanya'a. È Nyalabu Dâjâ nèka ri'-bâri' bâdâ karantina, è. Bâdâ isolasi mandiri. Sampèyan mon marè salaman cuci tangan. Salaman cuci tangan ngakan ta' abecco. Tapè bhunten, penyakit nèka Indonesia dilumpuhkan 2 tahun oleh penyakit total semuanya nèka marè. Mulai dari ekonomi, kesehatan, pokok pendidikan, sadhâjâ nèka ambu kabbhi gara-gara penyakit corona nèka lho. Tapè untuk Madhurâ, sabulân, Ka'. Sakè' 8 arè marè, pas bârâs, sakè' 20 arè palèng eppol. Bârâs, marè sabulân kabbhi sè la marè apatèyan sakè', terros pas marè adâ' kèya. Mè' bisa ghulâ bân sampèyan nèng sabulân, sementara è tempat laèn ka'dinto sampè' ataonan. Bahkan itu dengan prokes yang ketat è Jhâbâ nèka. Adâ' kerumunan, cuci tangan, masker, bahkan ada karantina setiap rumah sakit. Tapè mè' bisa sampè' 2 taon, Madhurâ tadâ' ponapa, pagghun kerumunan, pagghun kegiatan, mè' sakejjhâ'. Dan ghulâ yakin, haqqul yakin, rèng Madhurâ nèka ketika sakè' ngari-bâring, sè èentarè bânnè coma roma sakè', tapè rèng Madhurâ ka'dinto maca sholawat bân maca burda, sholawat dâ' Kanjeng Nabi sè èonyèng. Èngghi napa èngghi? Napa sè ta' èbâca ri'-bâring, Bu', torè? Pan marè abhâjâng? Abu, sholawat tibbil qulub, sholawat syifa. Apa sè ta' èbâca? Jhâ' karo duwâna pètra sè ta' èbâca. Kèng mon ca'-bâcaan dâlem bârâ', dâlem tèmor, eppol sè èbâca arapa? Tako' matè. Burda bânnè karo è masjid, Ka'. Aoncoran kembong dâ' è burda. Èngghi napa èngghi? Satèrèng la bârâs tako' la èlang makè oncor abâ' nè. Ta' èngghi. Lha mangkana, sholawat kadhi mangkèn nèka adhâddhiyâghi barokah ghulâ bân sampèyan nèka. Lakar èdhâbuwâghi bi' ulama neng kètab An-Nubdhah nèka bâdâ, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi, wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Mon sampèyan ruwet, mon sampèyan sompek, mon sampèyan bânnya' masalah, mon sampèyan bânnya' panyakèt, mon sampèyan alako ta' lem hasèl, ca'èpon ghellâ', dhâbuna Kè Adimuddin, alako. Èngghi. Ghâblan maca sholawat, pas moter tasbih, langghâr ta' toron sakalè dâri sobbhu sampè' dhuhur. Enjâ' mattowana lèbât, pas ngoca', "Poter tasbihna, Cong, pan lapar dâggi' kella tasbihna, ca'èko." Mon ta' terros senger-senger tasbih rè'-narè', iyâ. Alako, Ka'. Kèng mon bâdâ sholawatta, èpaghâmpang min haitsu la yahtasib. Mungkin dhunnyana sampèyan ta' bânnya', kèng rejhekkèna ebbhâ'. Paham, Ka'? Èbâli'na polè, mon ahli sholawat sampèyan, mungkin dhunnyana dhiddhi' tapè rejhekkèna bânnya'. Dhunnya bân rejhekkè nèka ta' padâ, Ka'. Bâdâ orèng bi' Allah èberri' dhunnya tapè ta' andi' rejhekkè. Bâdâ orèng nèka rejhekkèna samporna makè dhunnya tadâ'. Orèng Nyalabu Dâjâ bânnè kèng soghi, kèng rejhekkèna samporna. Amin, kote. Allah, wa' du'aaghi cengngeng. Wa' teppa' karè ngapa dinna' arè pacè' dâjâna. Cè' la berkat ngala' ghândhuwâ'ân bisa ta' amin, Bu. Lha, ghulâ bân sampèyan kan bânnè kèng bânnya' dhunnya, jhâ' kèng bânnya' rejhekkè, ta' ènggi? Orèng nèka mon ta' barokah, Ka', makè dhunnyana bânnya', rejhekkè ta' andi'. Romana tingkat tello', mobil lo, apa sè ta' andi'? Alphard, Fortuner, Pajero, Bajero, Bijero, Pajero. Ta' ènggi. È Jhâbâ nèka bâdâ sèttong perumahan, Ka'. Kèng, kaulâ carèta ghâllu sakejjhâ'. Setuju napa ta' setuju? Makè ta' setuju, kaulâ paghuna carèta. Sapa mon nyèpètè' kennèng ngèdhâ' jâ? Jhâ' kabbhiyâghi tako' ngencat kemmè ghi, ghi, Bu. Terros, terros. Mon ta' burung sè manjeng dhâggi' mon pas kemmè ju'-toju' jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. È Jhâbâ nèka bâdâ perumahan elit, Ka'. Perumahan, onèng perumahan ta' ghi, Ka'? Iyâ, makè ta' onèng la ongghu lèkas marè, Ka'. Makè nyarèaghi fotona bhâreng bilâ sè toron engko', na. Lebur nga' sè ngrâ' nambârâ è sabâ, no. Pon. Marè kèdingngaghi ghâllu, Bu. Bilâ sè acarèta engko' rè, Bu. Ajiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nè. Bâdâ perumahan elit è Jhâbâ nèka. Sèttong perumahan. Nèka sè bâdâ è dâlem nèka bânnè orèng nga' ghulâ bân sampèyan, Ka'. Nèka orèng ghi-tèngghi kabbhi. Nèka tingkatan dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèkil, la. Pokokna bâgiyân dun-buddun apa è dâlem kabbhi, Ka'. Artèna. Artèna orèng soghi kabbhi rè, Ka'. Mobilla Alphard, Fortuner, Pajero, la bânnè kelas biyasa nèka. Lakona, bân bulân nèka omset, pemasukannya itu ada yang mencapai 200 juta, tos 50 juta. Karena memang kebanyakan pengusaha. Coman, makè la mobilla Fortuner, Alphard, makè la gajina dâpa' 200 juta bân bulân. Sè soghi nèka ghu ta' pas bi' Allah èberri' penyakit komplikasi. Akhèrra bi' dokter, "Sampèyan mon berangkat ke kantor, Pak, jhâ' naik mobil, lebih-lebih pakai AC, itu bahaya. Sampèyan langkong saè nèka jogging. Berka', Ka'. Biar kalori terbakar, sampèyan ma' lè aparlowan. Nèka nanti akan meringankan penyakit sampèyan." Mobilla nèka Fortuner, Alphard, Pajero, gajina 200 juta, Ka'. Kèng coman ka kantor ghi' lagghu bân lem-malem nèka berka'. Mara, Bu. Ghulâ bân sampèyan makè ta' andi' mobil, bân arè nompa' mobil, tè, Bu. Nemmo dimma? Ngampong. Bâghu penting andi', sè penting nompa', Bu. Majâr nèng 10.000, sè ngèntara rombongan sampèyan, no. Sè negghu'i budi dâ' iyâ, no. Jhâ' makè la bengkong cekka' saparo bisa ta' ghâgghâr ka embong rosak. Enjâ' kèng pas yellim bân apa, Bu? Majâr nèng 10.000 sampèyan ta' osa ngasaè, ta' osa mellè bensin, ta' osa nyetir, Bu. Èngghi. Nèka barokah nyamana, Bu. Dhâddhi ta' kodhu andi'. Sè penting la buktèna ghi' bhuru andi' tapè ta' bisa nompa', Ka'. Komplikasi penyakit, Ka'. Ko' sapè nyegghâ polana bâdâ tensi darana tèngghi, darah tinggi. Attènga' nè, oh, enjâ' mangare lo' apa-apa dâ' ghulâna rèya. Lo' apa-apa. Attè, ta' ollè. Arapa bâdâ kencing manis, ya? Kacang, ta' bisa, asam urat. Bâgiyân sè ma'-lemma', ta' èbâghi kolesterol. Napa faidana gaji 200 juta mon sè maso' coma sè jhâghung bân aèng potè, Ka'? Rèng nyalabu dâjâ rèya. Gaji, lako ta' andi'. Tanggi. Ghulâ bân sampèyan ta' andi' lako, ta' andi' gaji, sabiyasa. Sepeda motor andi' la sèttong, kèng rantaya pegghâ' ètthok la, Ka'. Coman makè ghulâ bân sampèyan ta' andi' mobil, ta' andi' gaji. Apa sè lo' maso'a, Ka'? Èangka'è ko' sapè, karo pèrèngnga sè ta' lowang, Ka'. Èangka'è satè, bânnè karo satèna, makè palappana pas èyellap bân nasèng, dâi. Pèrèngnga panèka ka dâpor langsung èbâ' ka lumari, nyangghu marè èkoraè bi' embu'. Brrr, sè ngadirrâpan. Tanggi, Bu. Ngadirrâp. 200 juta bân bulân, tadâ' artèna, Ka'. Arapa mè' tadâ' artèna? Ta' maso' ka bâdân, ta' mabhunga makè 200 juta. Ghulâ bân sampèyan ta' osa 200 juta, Ka'. Bâdâ hataman, bâdâ mokoddaman, tatangghâ èonjhâng, entar. Marè ngajhi èberri' amplop tong-ngèdângan. Aghâr sè molèya. Dâpa' ka roma èlèng-alèng, tadâ' orèng pas èbukka' amplop, pas ètegghu essèna bârâmpa? 5.000. Kèng makè 5.000 ghâjâ' bân bhunga jhâ' dâgghâ èciom. Alhamdulillah, ollè 5.000, arè mon nyarèyaghi 4.000-aghi ollè cahaya èko. Nèng 5.000 kèng bhungana lowar biyasa. Barokah ta' barokah? Nèka sè nyamaè barokah, ta' andi' dhunnya tapè rejhekkèna samporna. Adâ' sè peddhâng kalabân tèngal, kèng ka bâdân maso' kabbhi, Ka'. Saè ta' saè? Saè ta' saè? Dina makè ta' bânnya' pèssè, sè pentèng ta' andi' panyakèt nga' rè, Ka'. Nèka hat-sehat, Bu. Makè ros-koros. Sehat. Amin, Allahumma. Tor kadhâng pangosaha sè andi' hotel bâllu', andi' gudang lèma', andi' pabrik tello', orèngnga po-lempo jâ-rajâ. Bu, ghâjâ' panyakèt, Ka'. Gagal ginjal, bân mènggu kodhu cuci darah. Dârâ nèka èpakalowar dâri bâdân. Èsarèng, èfilter, pas èpamaso' polè ka dâlem. Kanker kronis, tumor ganas, diabetes, usus buntu, jantung, paru-paru. Dimma mon nyalabu dâjâ bâdâ sè andi' panyakèt nyamana nga' jiyâ? Tadâ', Bu'. Jhâng lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana dinna' rè ko' taona panyakèddhâ karo tapegghâ, dâi. Sek-sek. Iyâ la ta' ruwet apa-apa panyakèt, la pas nya'gas kabbhi tambân. Nah, ta' ènggi. Sajân dhi' bâri' ngosom vaksin, adâ' makè sakèng apa, ghu bâdâ sè kamasakke. Jhâ' entar ka bidan. Bidan nèka untuk rembi, Ka'. Sek-sek entar ka bidan, ontong ta' èpangandung sampèyan bi' bidan. Sapa, jâ? Ayo tanya'aghi, "Bidan, ghulâ nèka sek-sek. Napa tambâna?" Bi' bidanna èbâlâi, "Sampèyan mon terro bârâssa, ambu sè aroko', Ka'." Alhamdulillah, ambu ongghu sè ka bidan, ta' entar kèya. Lan èsoro ambu aroko'. Èsoro ambu sè aroko', pagghun nyebbhul, tè. Aroko', tè? Oh, ta' aroko' matè, Cong. Aroko' matè. Ango aroko' sampè' matè. Enjâ' rèya, ta' tè-matè makè aroko'. Sè ta' aroko' rowa, ampo mangkat ka adâ', dâi. Èngghi napa èngghi? Barokah ta' barokah? Ta' ruwet ghulâ bân sampèyan. Sè ghi' soghi jhughân ètemmonè panyakèt vertigo. Polana nyamana vertigo, asli kè' cèthak. Abu, èngghi bâ' ka Karang Menjangan. Mon orèng bâgiyân sè rajâ sè bânnya' pèssèna, jhâ' karo kè' cèthak èghibâ Karang Menjangan. Korang alat, ngallè ka Jakarta. Dokter korang profesional, èghibâ ka Singapura. Jhâ' karo kè' cèthak dâpa' ka Singapura, Ka'. Nyala budhâjâ ghulâ ruwet-ruwet, pola sara è madhâjâ, èyallè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Bâ sè èghibâ ka Singapura nyangghu ta' matè bi' sampèyan. Jhâ' Olga èghibâ mayyit lambâ'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Nèka nyamana barokah. Cek. Ètegghu' dimma sè matè jiyâ, Bu? Kèng lèbur nèka makè matè lekkas odi', padâ bân mè' ghulâ compo'. Arè sè la soro, kellar la molè, dhin ta' osa nebbhu kèya, koy. Dhâddhi nako' sasrakalna kadhibi' dhâggi' la, kellar. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, molodhân maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, lân-jhâlânna barokah dâ' kaulâ ajunan. Mangkana Madhurâ nèka laèn, Ka', bân sè laèn. È Jhâbâ nèka orèng alako nèka tè-patèyan, Ka'. È Jhâbâ nèka orèng alako nèka kol 3 malem nèka la ka pasar. Èngghi, molè ka roma. Malem polè nè. Tapè è Jhâbâ nèka makè lako saarè samalem ta' bu-ambu ghi' ngoca', è Jhâbâ rè, Cong, mon ta' alako saarè, ta' ngakan saarè. Èngghi napa èngghi? Kèng mon è nyala budhâjâ napa-napa polè saarè ta' alako, la sabulân jhâ' alako sakalè, pagghun ngakan, Ka'. Carana, ngampong. Ngalèlèng, dâi. Pola ngalèlèng molaè kol 7 sampè' kol 12 ta' molè, pa' ta' èbèrri'na ngakan dâmma, Ka'. Kol 10 rong ngèdhing monyèna bujâ èkocèk ro, pas amit. Ghulâ la sampon. Ontè' ghâllu, Lè', dhuliyân, Lè', èko. Aslina sè amit bânnè kèng ma' lèjân ghâncang sè ngocèk bujâ ro, Ka'. Artèna Madhurâ nèka kompak, Bu'. Jhâ' cem-macem mon ka rèng Madhurâ nèka kompak, ta' èngghi, Ka'? Ta' kèra lapar mon è Madhurâ nèka. Ongghu, ghulâ bâdâ pa' kanto langsung ngakan ghi' buru, Bu'. Ta' èngghi. Padahal ghulâ nèka asli ngampong. Mon sampèyan kan entar ka kanto èberri' berkat kan sampèyan kèng nyombhâng, èngghi. Bâdâ sombhângan nèka. Adâ' sombhângan. Bâi gratis sowarghâ dinna' nè. Nèka èberri' cuma-cuma sampèyan nèka. Aduh, ya Allah, mon pas sampè' 3 malem pangajiân lempo rèng dinna' rèya. Sala la ta' nyombhâng pas ana'na lèma' èghibâ kabbhi. Ollè pètto' berkat bân lakèna jâ. Ajâ mon teppa' ka nasè' kabbhi makè dhuhurra ta' ghina tana' lagghu' jâ. Bhunten aghâjâ', Bu'. Enten mon sampèyan ta' ngampong, sampèyan nèka, Bu', makè ta' aberri' pèssè ghân hadir nèka la nyombhâng rajâ. Ta' èngghi, Ka'? Sampèyan rabu, acara nèka mangkèn sukses bânnè marghâ Kholil Yasin dâpa' ka kanto. Ghulâ makè dhi Bhângkalan dâteng ka kanto u-jhâu, kèng mon sampèyan tadâ' entar gagal acara rè, Bu'. Gagal. Ghulâ la karè dâteng, kèng sampèyan tadâ' entar. Gagal. Polana kadhung karè jhâu makè tadâ' orèng ghulâ apidato. Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Enjâ' rèng jubârâ pas ngoca', "Ta' bârâs." Dhâddhi mangkèn nèka acara nèka sukses ghârâ-ghârâ sampèyan rabu kabbhi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mangkana sènga' bân taon pakompak èntarè sala la tadâ' sombhângan, Bu'. Padahal mon molodhân masjid tempat laèn nèka bâdâ sombhângan. Sampèyan kan mangkèn ten karo kèng lowang 15.000 token-tokenna jâ karo jâ. Bâdâ jâ la ta' lowang kèya sampèyan. Alhamdulillah, gratis dinna' rè, Ka'. Ta' èngghi, Mekkasan bhâi beca' mon gratis ghun dâ', Bu'. Tandhâ, Ka', beca' dhi kanto ka bârâ', ka Arè' Lancor bârâmpa? 5.000, Lè'. 2.000, Ka', ghi. Tapo' sè ngèngkala, Lè', mon 2.000 èko. Pènter kèya orèng pas ngoca', "Yâ, tandhâ 2.000 adhârâ'â bhâi." Mèkkèr tokang beca', "Tèmbhâng ta' ollè makè 2.000, yâ, la ongghâ-ongghâ 2.000 lo' apa-apa, èko." Ongghâ enjâ' kapan nongghâ pas èyèngkalè pasanta bi' tokang beca'. Kapan èpasanta pas ngoca', "Ambu, Ka', ambu, ambu." Arapa lè? "Adhu, mon santa nga' rèya makè beca' matè mon labu, Ka'." Nyambit tokang beca', "Yâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet kakè lè'." Napa artèna? Majâr 2.000 èpatè'ana, Ka'. Sampèyan ta' majâr sakalè ghi' ollè berkat. Mè' ontong ghâllu nyalabur, yâ. Mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân barokah ka'dinto. Amin, Allahumma. Mandhâr bisa amolotan bân taon, Ka'. Mandhâr taon dâteng apolonga polè sampèyan è kanto. Amin. Sebagai bentuk bâlessan perasaan cinta kaulâ ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Kanjeng Nabi ka'dinto sampè' kalimat terakhir ka'dinto sè èkadhâbu, bânnè Siti Fatimah, bânnè Siti Aisyah, tapè an-nisa, an-nisa, an-nisa. Rèng binè', rèng binè', rèng binè', matoro'a rèng binè'. Anapa mè' rèng binè'? Sè partama, ca'èpon ulama, bentuk perasaan emba cintana Kanjeng Nabi dâ' ka ommatta. Sè nomer dua, lingkungan kaulâ bân ajunan sè palèng berpengaruh sampèyan, Bu. Makana Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'atu imadul bilad, fa idza saluhat saluha sa'iru biladi kullih, wa idza fasadat fasada sa'iru biladi kullih." Nyalabu dâjâ mon terro saya, Mekkasân mon terro bhâghussa, Madhurâ mon terro ghântengnga. Sè kodhu pabhâghus kaadâ' rèng binè' rè, Ka'. Mon kaulâ bân sampèyan nèka nomer dua, engka'. Nèka mon la bhâghus, nèka mon la saè, nèka mon la ibadah, nèka mon la notopi aurat, sè lakè' nèka noro' bhâghus dhibi', Ka'. Èngghi napa èngghi? Mon rèng binè' nga' mangkèn nèka akodhungan kalambhiyân lanjhâng kabbhi, sè lakè' tadâ' ama'siyat, èngghi napa èngghi? Ama'siyat bân sapa mon bu' siyadhâ tadâ', Ka'? Ca' ghellâ' kakè sampo kalambhiyân kettat, Bu. Ca' rèngan mangkèn nèka kalambhi cem-macem, ngèbir lanjhâng ka bâbâ. Kèng dhi-budhi sèbâ'ân ka attas sampè' Arapa mè' ngèbir sakalè mungkin ghi' sebbhidhâ ka attas dâ' iyâ. Bâdâ calahana'an la ta' sebbhit, kèng kettat. Dhâddhi mon sè ngangghuy bakso malempo pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa ro, Ka'. Ca' ghellâ' kakè rè, Bu. Apa ghulâ sakalèyan, Ka'? Ngakan maghrib, pas maghrib è dhaèra Nyowates nè ghulâ, sèyang andi' pangajiân è Bhângkalan. Bâdâ sèng malem bâdâ maghrib, dan ghulâ andi' pangajiân è Katapang. Maghrib ghulâ mè' lapar sebelum maso' ka pangajiân, ngakan ghulâ è dhaèra Nyowates nè. Tempona ghulâ ngakan dâ' satengnga, pas bâdâ rèng binè', Ka', maso' ka dâlem. Kalambhiyân nyèccèng, calana'an lejjing, Bu. Lejjing nèka calana dâlem, Bu. Monna lejjingan arogan sampèyan. Bânnè pas lejjing bâriyâ, Bu. Allah. Sala tor kadhâng lejjingan pas sepèdaan lakè', Ka'. Pas nyèklak dâ' iyâ. Bânnè ta' ollè asepèdaan, kèng mon sapèdana sampèyan ngèbâ sapèda binè' Scoopy, dâ' iyâ, Bu, ebbit. Pas agging, pas nyèklak nyetir dhibi'. Kèng ta' kowat sè mèkkèrna kabâdâ'ân ghulâ marèng binè' pas nyèklak ro' bong-embong. Enjâ' ongghuwân kanèserra kè'-lakè' rè, Bu. Ghulâ tempona ngakan ollè satengnga jhâ' pas bâdâ rèng binè' maso', Ka'. Calanana kettat, kalambhina kettat. Ghulâ rèpot dâ' emma' engko' rè cang ghulâ. Mella' peddhâng bengkong jiyâ. Meddem nasè' teppa' ka èlong dhâggi' cang ghulâ. Kèr-pèkkèr ghulâ pola jhâ'. Èkèr-pèkkèr cang ghulâ, ghulâ pola jhâ'. Adhu, bâlao' bâli ta' ngatèla', tapè èpèkkèr polè, èman mubazir karèba. Nyanggu ta' lebur bi' sampèyan. Bâbâ la rèng lakè' ta' lebur, ta' osa asalènan la angghuy, ta' ènggi, Ka', makè ghi' ta' kèra ajhâling. Sè bahaya polana nèka lebur nèka, Bu. Jhâ' nèka normal, Bu. Bân Kanjeng Nabi adhâbu, "Khuffatin nar bis syahwah," lan-jhâlân ka naraka nèka pastè ka napso nèka senneng. Mangkana jâgâ. Bânnè kèng ta' ollè sampèyan kalambhiyân kettat, sè pentèng lowarèn, mon kettat mon calana'anna sampèyan. Jhâ' tor kadhâng pangajiân bu'-embu' rè sè sèyang dâ' mantan ro, Ka'. Ghulâ pidato lè satengnga jhâm, sè neng dâ'-adâ' ana' nangès. Èkaloppaè kapan ana' nangès jhâ' bâdâ ghulâ. Èbukka', èbukka', pas makalowar bâghân. Iyâ, mon ka ghulâ, alhamdulillah. Jhâringan ta' nyarè kèng èangka' engko'. Dhâddhi tang mata ghi' jhârna dâ' iyâ. Ca' ghellâ', obâ, Bu', obâ, Bu'. Bânnè kèng ta' ollè nyosowè nya'-bânnya'na orèng, topuwè. Dhâddhi mon nyoso topuwè. Ajâ tor kadhâng mon èbâli ghi' alabân, topuwè rapa, Bu'? Ambo, sapa sè ajhâlèng ngalè'è jhâ' la kèro'. Bânnè urusan kèro' tennyeng, Bu'. Sè ngabâs nèka bânnè mahromma sampèyan nèka haram. Bânnè mahrom nèka, lho. Mangkana kètab walau sauha, makè jhubâ' sakalè rèng binè' nèka haram èjhâlèng bi' rèng lakè'. Ta' ènggi, Ka'? Bânnè urusan tennyeng kèro'. Bân polè ca'èpon kètab Abu I'anah, Abu Bakar Sato adhâbu, "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun wa kulli kasidatin yauman laha syaukun." Setiap bhârâng ghâgghâr, bâdâ orèng sè nemmo. Setiap bhârâng bekkas, pastè bâdâ pasarra. Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi polana sè kèro', Bu'. Mon sè tennyeng tadâ', makè sè kèro' padâ. Sènga' jâgâ, Bu', ghi. Sampèyan jâgâ, pottrana binèng sampèyan jâgâ mon kalowar, Bu'. Mon la kalambhi bâk semmo kettat, jhâ' bâghi. Jhâ' bâghi. Èpessen bi' Kanjeng Nabi sampèyan, "Fa idza saluhat, saluha sairu biladi kulli." Mon rèng binè' nèka bhâghus, bhâghus kabbhi naghârâ. Boleh. Lagi ngèro toron ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer dua, anapa mè' orèng binè' èkabellâ pang-pangan naghârâ? Mon sampèyan bhâghus, laènna bhâghus. Mon sampèyan nèka bhâghus, pottrana sampèyan bhâkal bhâghus. Amin, Allahumma. Nèka ca'èpon ulama ta' patè berpengaruh ka pottra, Bu'. Napa ca'na sampèyan? Jhâ' kodhu kèng orèng biyasa. Nabi Nuh, nabbhi rasul, kèng sè binè' korang ajhâr, ana' Kan'an nèka kafir. "Ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yauma min amrillahi illa man rahim. "Eh, Cong, noro' engko', Cong, noro' engko'." "Enjâ' ta' noro' kakè, Pa'. Ko' ongghâ ka ghunong. Dhâggi' engko' ta' kèra teppa'na aèng." "La 'asimal yauma min amrillah illa man rahim." Arè satèya tadâ' sè bisa nolongè, Cong, kecuali orèng sè èkabellâsi Ghustè. Nabbhi rasul kèng sè binè' ta' atoro' parèntana Allah, ana' Kan'an nèka kafir, Ka'. Mangkana okoran sènga' kaulâ bân ajunan ka'dinto, rèng binè' nèka torè jâgâ, karna Kanjeng Nabi sè messen sabellum sèdhâ, jâgâ rèng binè'. Mon rèng binè' bhâghus, sè laèn bhâghus. Mon rèng binè' ka'dinto notobhi aurat, saketarra rèng lakè' aman kabbhi. Mon rèng binè' tako' ka Allah, mèkkè ghântè'è sè anyaran. Apa nyaman? Cek. Cek. Mè' nyamanan sè celleng. Cek. Kèng dâlem sowarana ta' ènggi? Cek, cek. Teh satu, kopi dua. Cek. Loh, tèghâl dhâggi' polana nèka matè ngallè ghânèka, ghi. Dhâddhi ta' osa adântè' odi' dhâggi' mon andi' duwâ' sè odi' dâ' langsung. Emmek, Bu'. Allah. Dâpa' ghândhim, maghi buru la. Mècel. Pon. Dhâddhi, Kanjeng Nabi messen matoro' rèng binè'. Nèka tugas kaulâ bân sampèyan, Ka'. Torè, jâgâ. Mon la sè binè', rajhi kaulâ bân ajunan ajâgâ, notobhi aurat, pottra-pottra binè' kaulâ ajunan èjâgâ. Insyaallah bhâkal saè nyalabu dâjâ nèka. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr pottra-pottra kaulâ ajunan sadhâjâ padâ saè, padâ bhâghus. Amin, Allahumma. Nèka sè partama bi' Kanjeng Nabi sè èpessen. An-nisa, an-nisa. Sakèng dâri embâna Kanjeng Nabi. Bânnè kalowarga. Rèng binè'. Karna nèka okoran bhâghussa kaulâ bân panjhennengngan. Jâgâ rèng binè', jâgâ rèng binè', jâgâ rèng binè'. Sè nomer duwâ', as-shalah, as-shalah, as-shalah. Sè nomer tello', ummati, ummati, ummati. Orèng binè', meskipun ta' secara sadhâjâ lastarè èbahas makè sakonè', salanjutta as-shalah bân ummati èbahas sataon dâteng pola yonjhâng polè kaulâ. Èngghi, dân kaulâ ghi' pindhâ adâ' Sampang ta' langkong. Sajjhâm, Ka'. Ya pidato rè sajjhâm, Bu'. Mon samalem kèngèng ka manto dinna'. Cè' padâna bhentang binè kakè, Bu'. Kapan para' toronna korang? Enjâ' mè' metto sè ngoca' korang ka engko' jâ kakè, Bu'. Iyâ, jâ, Ka', dâ' iyâ, nah, karna korang. Nèka kaulâ mangkèn pokol sanapa? Nyaku sapèssèyan kaulâ. Kaulâ bânnè sapèssèyan ta' endâ' kaulâ, Ka'. Ghâi nampa sapèssèyan, cè' lè kabelli ta' paradu. Bhunten, kèng polana andi' janjiyan bânnè Sampang, èngghi lè padâ samporna. Ta' èngghi, Bu'? Kanto kan la sajjhâm, ma' lè padâ capo', ma' lè padâ kollè, Ka'. Mandhâr bi' Allah tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Sanaos bahasana ta' tersusun rapi, sanaos sambi aghâjâ', ta' èngghi, Ka'? Ghi sanèka mangkèn pidato, nè rèpot, Ka'. Mon ta' èghâjâ'i, jhâ' onjhâng kèya, kana' mangantok, jâ' bâdâ iyâ, Ka'. Aghâjâ' nga' arè pas ngoca', "Embo, mè' ta' ngonjhâng Syukur bhâi, ko'." Ta' pas rèpot mangkèn, Ka', pidato. Sampè' kaulâ sampè' èpakajâ makè apellowan. Bânnè kèng dâ' remma, bânnè kèng tak-nyentak, bânnè kèng langka, bhunten, Ka'. Mè' èpakajâ, sampèyan lè ta' ngantok, Ka'. Karna mon kaulâ pidato èpakènè' sampèyan ngèddhâ. Torè, patako' ka Allah. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto matèya. Enjâ' è budi pas ngoca', "Baung." Dhâddhi pakajâ sanèka ma' lè sampèyan nèka binar. Kan binar, ta' èngghi? Ah, mon la bhinar torè pas molè rèng-bhâreng. Yâ èngghi pola bhinar. Sanaos ta' tersusun tapè tello' sè èpadâpa' Kanjeng Nabi sakèng dâri embâna dâ' kaulâ ajunan. Sèdhâ'â ka bâbâ bhâdhân nèka ampon wafat, bibirra ca'èpon ampon abârna biru, tapè lèsanna Kanjeng Nabi ghi' aghuli saakan-akan bâdâ sè èpadâpa'a. Tapè sowara ampon ta' kalowar. Sayyidina Ali masemma' pamèrengnga. Saamponna èpasemma' pamèrengnga sareng Sayyidina Ali, ternyata Kanjeng Nabi tello' dhâbu èghâbây kalimat terakhir. Padahal Kanjeng Nabi adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Orèng mon matèya kalimat la ilaha illallah, kalimat terakhir bhâkal maso' sowarghâ. Kèng Kanjeng Nabi bhunten, bânnè ka'dinto sakèng embâna ka rèng nyala budhâjâ, sakèng dâri èstona ka sampèyan, Kanjeng Nabi sabellum sèdhâ ghi' èsempattaghi, rèng binè', rèng binè', rèng binè', mator abhâjâng, mator abhâjâng, baru sè nomer tello' secara umum, ummati, ummati, ummati. Mandhâr kaulâ ajunan sè hadir ka'dinto akadhi Kanjeng Nabi èsto bân kerrong bân èman dâ' kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan padâ èsto, padâ senneng, padâ cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah mon la asambhung duwâ' èsto ka'dinto, apolong sampè' ka sowarghâ. Allahumma. Manabi bâdâ bhâsa sè sala, tako' bâdâ sè masakè' otabâ menyinggung, Bu'. Tako' bâdâ bhâsa ghulâ sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, Bu', ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan, Bu'. Ta' man-toman, oke. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Thank you, Bu'. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.